savaşına hazır mısınız? Malazgirt 1071. Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Herkes buraya bakıyor. Yanımda Bilal Bey var. Kimsiniz Bilal Bey? Açıklar mısınız? Kimsesizlerin kimi? Ne? Kimsesizlerin kimi? Burada ne yapıyoruz? Şimdi biz burada Malazgirt filminin setindeyiz. Ben size bugünü vloglayacağım. Öncelikle şöyle yönetmen koltuğunun başına oturdum. Burada film çekiliyor. Yönetmen de buradan izliyor. Size biraz seti gezdirmek istiyorum. Biraz da oyuncuları göstermek istiyorum. Hadi başlayalım. Kanki. Konuşamıyor musun bıyıklar varken? Ay belime bir ağrı girdi. Ama başlamadan hani şey olmasın dedim birazcık. Ne olmasın? Biliyorsun benden o kadar gül şey çıkmıyor. Aa evet. Ama bana bıyık Işık gitmiş çok değil mi? güzel değil mi? Bayağı güzel. Bayağı gitmiş bıyık. Bana yakışmış değil mi? Yakışmış kanki. Tam bir Osmanlı Sen erkeği. nesin? Dur tahmin edeyim. Tahmin et. Tahmin ediyorum aşçısın. Yo. Nesin? Ben egzoz tamircisiyim. Padişahın aşçısıyım. Aş börü. Çok tatlı gözüküyorsun ama Teşekkür onu ederim. söyleyeyim. Çok sağ olun. Seti gezmeye devam edelim o zaman. Şimdi burada böyle çadırlar var. Eski dilde de çadır mı? Çadır ne diyecekler? Ne bileyim. Şuna bakar mısınız? Burada böyle çadırlar var. Şöyle aşağı kadar devam ediyor. Şöyle gidiyoruz. Burada silahlar var. Oklar falan var. Kılıçlar var. Şöyle göstereyim. Ama bunlar karton herhalde. Evet kartonmuş. Devam ediyoruz. Burada Barbaros var. Ne yapıyorsun kanki? Ne yapayım be Nezim be? Oba havası. Oh tertemiz. Sen nesin? Ben ulak haber getiriyorum. Ölecek misin peki? Her ulak bir gün ölür bunu söylüyorum. Her ulak bir gün haber getirirken ölür. Şöyle oluyor. Kellen uçacak Sultanım elçiniz de var yok. diyorsun ve gidiyorsun. Gidiyorum. Kanki ben kimim biliyor musun peki? Sen tabii ki şu güzelliğiyle kim olabilirsin? Sultan. Sultan veya prenses diyecektim. Ben Ama ağzına aldım. prenses yok Osmanlı'da var mı? Yok ama seni görseler prenses olurdu. Teşekkür ederim. Ben Aka Sultanım. Benim çekimimde pazartesi ya da salı olacak. Zaten o zaman kostümümü falan giydiğimde de paylaşacağım. Şimdi burada da Kemal Sunal'ın yahni olduğu kazanı görüyoruz. Burada da böyle bir dekor var. Yine bu şekilde kazanlar var. Bunlar yapay mı acaba? Çok merak ettim. Yo, gerçekmişler. Yumurtalar. Ekmek. Bakayım. Ekmek taş olmuş. Tabak, çanak. Yine aynı şekilde. Çok güzel değil mi ya? Çok heyecanlı bir set olacak benim için. Yine burada ekmek, tuz, karabiber, soğan. Çok güzel bir ambiyans var. Şurada sahneler çekiliyor. Hemen size orayı da göstereceğim. Aşağı tarafta da şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama tam şu parmağımı işaretlediğim yerde Bizans Kalesi var. Orayı da çekeceğim size. Burada sahneler çekiliyor. Şöyle içeriye gireyim. Evet, burası Alparslan'ın odası. Burada şu an bölümler çekiliyor. Evet, şu anda oyuncu arkadaşların yanına geldim. Bizans mı? Hayır. Bu kıyafetler olsa Selçuklu olur. Evet. Onlar Selçuklu, ben de sivil Bizans. Siz hangi Çarşıya rollerdesiniz? çıkmış değil mi? Nizami Mülk. Süleyman Bey. Ne anlarım ya. Süleyman Bey. Ben Jon Snow. John Snow. O Winterfell'den geliyor. Böyle oyuncu arkadaşlarla devam ediyorum şöyle. Teşekkür ederim. Evet, yine burada. Merhaba. Nasılsınız? Siz kimsiniz? Görev olarak. Danışmet Bey. Danışment Bey, siz?
Ben de eşiyim, memnun oldum. Evet, aşağıda da şeyler var. Şunlar full karavan. İşte kuaför, uyumak için, tuvalet ihtiyacı için de bu karavanlar kullanılıyor. Biraz da orayı gezdireyim size. Gördüğünüz gibi burada karavanlar var. Burada kostüm araçları var. Oyuncuların kostümleri buradan ayarlanıp giydiriliyor. Gördüğünüz gibi 2 kamyon kostüm arabası var. Merhaba. Şöyle göstereyim. Diğer bir kostüm de bu. Burada da yine bunlar köle herhalde. Köle misiniz? Köle misiniz? Asker. Ay çok özür diliyorum. Ama şu an kıyafetleri tam giymemişsiniz herhalde. Kılıcınız yok, zırhınız yok. Değil mi? Şeyler nerede? Cariyeler. Caniyeler şuradan sizi götüreyim. Bana bakın kız, ben Alparslan'ın karısıyım. Siz de cariyelermişsiniz, öyle duydum. Size haddinizi bildirmeye geldim falan dermişim. Ne, hepiniz Alparslan'da gözü mü var şimdi? Yakışıklı adam yalnız yani. Ha? Bu ne ya? Bu nasıl Osmanlı? Yakışıklı yapacak bir şey yok. Gerçekten öyle mi? Evet. Osman Alparslan'ın cariyesiniz. İyi bakalım, iyi, sizinle kapışacağız o zaman bayağı. Ben esas sultanım, ona göre. Hadi öpüyorum sizi. Çok güzel değil mi manzara? Ay, aya bakın. Ben kendime bir çay alacağım çünkü hava aşırı serinledi. Sonra Bizans Kalesi'nde görüşürüz. Sen ne oldun ya? Telefon var mıydı o zaman ya? Tabii. Necmi abi Malazgirt'ten 2 dönüm arsa ayarladım abi. Gel bekliyorum babacığım. Size ne vereyim, ne yardımcı olayım. Buranın emlakçısıyım ben. Şöyle 2+1 çadırlarım var. Allah seni ya. Şahanesin. O alttaki kot pantolon olmamış ama. Çok güzel kreasyon. Evet, şu anda setteyiz. Benim sahnem için hazırlanıyoruz. Yüzüklerime bak. Şunu da göstereyim. Dur, dönmüş. Bakalım nasıl bir sultan olacağım. Oğlumla yan yana hazırlanıyorum. Oğlum! Anne! Ne süreceğim? Hafif göz kapağını kepiyorsun. Biraz süreceğim. Böyle. Senin ağlamaklı bir halin var zaten. Çok mu? Kocan savaşa gidiyor, belki ölecek. Belki ölecek. Belki ölecek yani, bence ağla. Kirpikleri görmesin mi? Selçuklu. O anlamda değil. Şimdi yakın detay. Ya televizyonda sıkıntı yok da. Bir de baş şeyimi deneyelim mi? Nasıl Koca duracak perdede ne oldu saçlarla? biliyor musun? Nereye koydular? Abi izleyip ne makyaj yapmışım be, diyor musun? Ne güzel gözüküyor. Aa, kaynağım çıktı. Selçuklu'da kaynak vardı biliyorsunuz. Çıkıyor ya öyle arada. Hı. Bir fotoğraf çekinirim de. Vallahi oldu. Bence de güzel oldu. Bayağı oldu yani. Hazırız. Nasıl oldu? Vay be. Hazır da Oğlum. Hani senin üstün? Ha, bu mu üstün? Ben zırh giyeceğim ya. Aynı şekilde olmuyor yani. Ay çok güzel olduk be. Ne yapacaksın ben? Şu an hepimiz çadıra girdik. Benim şanssızlığıma biliyorsunuz gittiğim her yere uğursuzluk getiriyorum. Yağmur yağdığı için çadırda oturuyoruz. Abi o filmi yaptık. Merhaba. Benim uğursuzluğum diyorum. Yağmur yağdığı için çadırda oturuyoruz. Vallahi Vallahi diyorsun bir de ya. rica ediyorum. Böyle. Rica ediyorum, bir abdest alalım ya. Bizi mahvettiniz ya. Şu mübarek projeyi. Mübarek. Baltalamayı başardı ya. Ay ben bayağı güzel sultan oldum. Bundan sonra bütün dönem dizilerine, filmlerine teklifleri açığım. Tabii bence gelir. Gelir mi? Gelir, yakıştı sana. Ama ben olur muyum? Olur. Olmam. Bu senin hatırın aynı. Olur. Seti de çekeceğim size. Şu an yağmur yağdığı için gezdiremiyorum ama birazdan ortamı da çekeceğim. Ortamı da görürsünüz. Size biraz set ortamını gezdireceğim. Burada yönetmen koltuğu,
Biraz önce ben oturuyordum. Evet. Yönetmen koltuğuna da oturmadık demeyiz. Ablanın yerini alırlar kızım, böyle durmuş. Değil mi? Üstümdeki kostümlerle yürümek aşırı zor. Burası set ortamı. Burada kameralar var. Sizi büyük oğluma götüreyim. Kılıç çalışıyor orada. Aferin oğlum. Aferin oğlum, çalış çalış. Devletin başına geçeceksin. Bak hiç duyuyor mu da. Çalışın. Burada silahlar var. Bunlar ok herhalde. Yine burada da çalışıyorlar. Şunları merak ettim. Ayaklarım dondu. Babet giydim. Altında da şalvarım var. Plastikmişler. Köyün delisi gibi geziyorumdur. Ay, bugün hava iyi Allah'tan. Çok üşüdüm çünkü. Set ortamı da böyle yani. O izlediğiniz filmler o kadar uzun bir süreçte çekiliyor ki anlatamam yani. Çok zor. İkinci sahne yemek sahnesi. Daha sabah bir sahne çektik. Şu anda hala devam ediyor. İnanılmaz yorucu. Biraz karavanda uyuyayım dedim ama sinekler asla izin vermedi. Şıkır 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 şıkır. Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu? Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? İyi sen? İyiyim, teşekkür ederim. Sen kimsin? Kıvılcım'la tanıştınız mı? Tanışmadım. O zaman buradan şunu söylüyorum. Heh. Tüm jurnalisti olarak ablamıza destek vermeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba. Halil sen ne yapıyorsun orada? Görmedim kanki. Simsiyah giymişsin. 1.63. Saçmalama. Arkadaşlar şu anda çok önemli bir toplantıdayız. Birazdan sefere çıkacağız. Birazdan Yılın toplantısı 2019'un son yılı. Ay Doğa da buradaymış. Kanki seni nasıl görmem? gel sen de göster önde dur. Vallahi önde durun bakayım burayı rekorlarım. Var mısın iddiasına? Varım. Ekmeğine var mısın? Yok kanka, mesleklerine yok. Çok iyi. Çok gidim. Kanki bip. Benim sinirim bozdu çocuk ya. Uzak olur musun? Evet. Merhaba. Sen nasılsın asıl prensesim? Çok tatlısın. Seni seviyorum aşkım. Şurayı da göstereyim. Burası ne acaba? Çok güzel değil mi ya? Bakar mısınız? Burası Doğan'ın alanı herhalde, mutfak. Doğa, burası senin alanın mı? Yemek yapıyorsun burada. Okey. Ahçı biliyorsunuz filmde. Burada yemek yapıyormuş. Her şey var aradığımız. Bakalım başka kimler var? Merhaba kızlar, siz nesiniz? Figüran ne? Nedime. Ne olduğumuz belli değil şu an. Öyle hava alıyorsunuz şu an. İyi, öpüyorum sizi. Herkesin elinde sigara. Sigara sağlığa zararlı. Evet. Bu nedir? Bu zırh, kazak örüyoruz. Bak bak, sette kazak örüyoruz. Doğa! Helal olsun. Teşekkür ederim. Doğa! Doğayı arıyorum şu anda, bulamıyorum. Bayağı kalabalık burası. Burada da çay, kahve. Tabii ki her zamanki gibi açık bir çay alacağım. Şeker alacağım ama. Kahve verelim efendim. Yok, ben çaycıyım abi. Öyle mi? Sen o Aynen. zaman Rizeli misin? Ofluyum. Eyvah, eyvah. Eyvah. Hangi köyündensin? Zilkale. Sonunda Doğayı buldum. Kanki görünmeyecek gibi de değilsin ama. Niye bulamadım? Hayır. Ne içiyorsun? Oyuncusu mutlu sanıyorlar. Çorba. Vallahi sefalet. Ben de içeceğim şimdi çorba. Nasıl olmuşum sultan Ben olarak? sana bir şey söyleyeyim mi? Bana bak. Heh. Gariban aşbörü, aşçı. Gariban aşçı. Nezi görüyorsunuz arkadaşlar. Aşçı ekmekle çorba içiyor. Ben de şimdi ondan yiyeceğim. Sanki ben farklı bir şey yedim. Hayret bir şey ya. Oyuncusu mutlu sanıyorlar. Değilsin ama. Mutlu değiliz. Şu kafamdakini çıkarsam çok iyi olacak ya. İnşallah. Oh. Şuraya koyayım.
Yoruldum ya. Bir şey dökmedim değil mi? Yok yok. Onu da mı içeceksin? İçeceksin iç. Yok, içmeyeceğim. İçmeyeyim artık bu lafın üstüne. İç oğlum, niye içmiyorsun? Oh, çok güzel videolar çektim, fotoğraflar çektim Instagram'a. Hadi be. Vallahi. Ben de sultan olsam ben de çekerim tabii. Ben de sultan olsam ben de çekerim. Bugün sizlerle böyle bir vlog paylaşmak istedim. Hem set ortamını hem oyuncuların ortamını görmenizi istedim. Kapanışı senle yapmam peki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Film ne zaman bu arada? Ya Ocak'ta ya Şubat'ta girecek. Ya Ocak'ta ya Şubat'ta vizyona girecek. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir dönem filminde oynadığım için. Umarım elimden gelenin en iyisini yapmışımdır. Videoyu beğenmeyi, yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.